De nouvo nou rezwenn pour en lot nouvel sports. Bonswar e byenveni pour swiv. En nouvo lasosyasyon anba non Runners for Charity in ofisyelman lanse. Bi sa lasosyasyon se pour kontinyen fer bann levennman ki pou al anver lasarite. E dapre son chairman, Joel Melani, zot pe travay lo bann proze ki anmenn rekonpans, ensi byen ki led anver bann ki dan bezwen. Dan lepase, atlet veteran Joel Melani, pandan letan lakours, i toultan li ki bann atlet i vini akote li pour zot kapab anver sa lakours la, sirman avek en bon koz. E la pour Melani, i li menm ki pou apre al fer bann demars neseser pour li kapab reisi avek son bann proze. Me anba en lasosyasyon, i pou plito en travay lekip. Alors, dan prezans Minis Marie-Céline Zialor, Joel Melani, ansanm avek lezot, zot lans zot nouvo komite anba non Run for Charity. Senpleman travay anver lasarite. Ler ou en lasosyasyon, ou pli for, ou pli ganny rekonnet. Me mwan, mon target ti merit fini depi lannen pase. Me mon ti pe tenir ek sa enn, me mon ti vwar ki si mon bezwen bouz en pe pli devan, mon bezwen restriktir mwan dan en lot kalite fason. Pour mon ganny plis rekonesans avek bann dimoun, akoz i annan serten dimoun ti pe konmans doute lo kestyon ki mannyer pou donn fund, eski mon kontinyen donn ek en dimoun koumsa. Me tandis i annan ki konnen si mon pe donn larzan pour mon rikord ki mon annan avan, ki mon'n fer byen. Me selman menm sa ki'n pous mwan, mon dir, be non, why not form en lasosyasyon, plito mon kapab grandi ankor, ganny plis dimoun ankor ki partisipe, apre ki siporte sa bann lakoz. Akote Melani ki chairman sa komite, i osi annan vis chairman Alderic Agricole, son sekreter i Estelle Barreau, trezorye i Erika Charles, i osi annan trwa manm ordiner. E Minis Marie-Céline Zialor in dir ki en tel lasosyasyon pou anmenn plis benefis anver sa ki Melani ek son lasosyasyon i mazin lo la, sirman avek bann diferan proze ki ganny met devan sa lasosyasyon. Sipor total son lasosyasyon, e nou pou fer sir ki sa lasosyasyon i vin enn ki for, ki solid, e mon ti pe diskit avek li oparavan, ki en kantite fwa, bann donasyon, kekfwa petet kek lorganizasyon i pa oule donn gouvernman, selman i anvi donn en lasosyasyon. E lasosyasyon, son dezafilyasyon avek gouvernman i enportan, ki i reste endepandan, pour ki sa bann koz parey pe dir napa konfli lentere. Servi sport pour zot kapab fer avanse nenport ki linisyativ pozitiv, e nou garanti ou, Msye Melani, avek zot komite, nou garanti zot ki nou pou donn tou sa sipor posib e i riske manke tre byento. Nou ava anmenn sa kolaborasyon en pti pe pli pre. En kantite power sports pour li kapab anmenn bokou sa bann linisyativ. E nou welcome, e nou dir pli bokou ki nou kapab anmennen, pli bon ankor. Epi par lo la, ler nou pe fer sa bann dimoun fer lakours, i promouvwar en lavi an bonn sante kot ou fer legzersis. Lasosyasyon ti formen le 28 Mars sa lannen, zot in fini fer bann dokiman neseser pour kapab gid sa komite anver travay, sirman anver parkour sa komite ki baze lo lasarite e latravay pour enn plito par lekip ki ganny demande pour ganny fer. Pran ti mwan, e apre ou war bann dimoun. Me la bann advert ki ou pou trouve, ou pa pou war Msye Melani pe taye, ou pou war sa group dimoun ki pe taye, e nou pou market bann keksoz konman en lasosyasyon e non pa konman en endividi. E deza Melani li menm i annan plizyer moman ki'n fer bann donasyon, alors avek en lasosyasyon, san dout keksoz pou bouz pli vit e osi avek plis lefikasite. Lasosyasyon mars en pe pli byen, akoz si dan bann taye ki mon'n fer, mon ti annan bann big sponsor, powerful ki nou annan Sesel, manke nou ti annan fer en pe plis, e petet zot war en lasosyasyon pli for ki en endividi, be mon krwar mon pou bouz dan sa zar, mon krwar nou a ganny serten rekonesans ki mon krwar ki nou bezwen gannyen. Premye aktivite pour sa lasosyasyon Runners for Charity pou fer le 24 Avril, e sa i tonm dan en lakours kot la pou al anver defen Danny Beauchamp. Nou lobzektif fondamantal, se mannyer mon ti pe fer avan. Mon al en taye, mon demann sponsorship. Me la ozordi, ki mannyer nou ete, i annan sa bout, par egzanp, annan bann proze ki nou pou demann larzan. Me selman si en dimoun petet i anvi met kontribye larzan dan sa. I kapab fer. E dizon dir demen mon war en koz ki ase, zis nou pe pase, nou idantifye en koz ki nou krwar nou kapab fer en lakours. Nou dir, oke, nou dir zot la, nou pe al fer en lakours tel zour pour nou kapab ganny sa larzan pour nou donn sa dimoun. Savedir larzan ki'n deza antre dan kont, nou kapab donn sa dimoun pour fer sa. E parey mon pe dir, dan lasosyasyon, Msye Melanie pa kapab siny en cheque li menm pour tir larzan, i bezwen annan en konprenezon lasosyasyon antye ki konpran tou sa la, ki sa. Konsey Nasyonal pour Sports, NSC, in rekonnet devouman ki bann ansyen atlet fanm lo Praslin ek La Digue in fer anver devlopman sports dan Sesel. Sa ti pandan en seremoni spesyal lo Praslin tou resaman, ki ti deroul dan prezans Sekreter Prensipal pour Sports, Ralph Jean-Louis, ek Sef Egzekitif Konsey Nasyonal pour Sports, Jean Larue. Ti atraver en seremoni fer lo Praslin, kot bann ansyen atlet madanm ti ganny rekonnet pour zot zefor ki zot in fer e osi kontribisyon atraver sport. Parmi kot sa seremoni, ti Sef Egzekitif pour Konsey Nasyonal pour Sport, Msye Jean Larue, Sekreter Prensipal pour Sport, Msye Ralph Jean-Louis, e osi byen sa bann ansyen atlet madanm. An tou, i annan 12 ansyen atlet ki ti prezan, sis sorti lo Praslin e sis lo La Digue. Sekreter Prensipal pour Sport Sesel, Msye Ralph Jean-Louis, ti ganny sans pour dir de pti mo lankourazman e remersiman. Mersi pour reponn nou lapel pour vin pour sa pti seremoni, me ki signifikan ler nou pe mazin lafors bann madanm dan sport Sesel. E nou konnen ki toultan bann madanm Seselwa, nou pa fer distenksyon Praslin, La Digue, nou krwar zot tou zot bann Seselwa. E zot osi zot anmenn en ta lafyerte. Ozordi nou la pour dir zot mersi pour sa bann akonplisman ki zot in fer e sa bann bon rezilta ki zot in anmennen pour nou pei. E nou swete, parey Billy in dir, ki zot al enspir bann zenn pour kontinyen pran sport o serye, ki nou pei a kontinyen fer sikse. E lo non Minister Lazenes, Sport ek Lafanmir e Minis Zialor ki en advocate pour bann madanm e pouvwar madanm e lafors madanm dan sport, mon ti a kontan felisit zot e kontinyen ankouraz lazenes pour pran sport o serye. Sete Nouzline Finesse, ansyen atlet judoka, ki ti premye pour ganny rekonpanse pour son zefor ki in aporte dan judo. Swivi par Hélène, ki ti en ansyen zwer volleyball, ki ti zwe dan bann premye lekip volleyball lo Praslin. Hélène i ankor aktiv dan volleyball, i nepli en zwer, me i annan son prop lekip apele Island Girls. Swivi par Bergita Crispin, ki osi en ansyen atlet volleyball, i ti enn parmi bann premye zwer volleyball a sa letan ki ti ganny sans pour zwe pour en lekip lo La Digue. Swivi par Finette, ki li ti fer atletik. Answit, enn ki ankor aktiv dan volleyball, i ti osi anmenn meday lor pour Sesel dan dernyen Zwe de Zil ki ti fer Moris. Ti osi annan bann ki ti absan sa zour. Newsline i dir ki i apresye ki NSC in kapab rekonnet son zefor ki in donnen atraver sports. I fer mwan resanti ki kanmenm nou pa la, nou pa partisipe, zot mazin nou. Mon byen kontan, mon remersye zot tou. Mon ta dir zot koumsa, vin devan, judo i annan en ta benefis ladan, vi ki i en sport endividyel, zot pou war zot rekonpans en zour. Tandis ki Begita, volleyball ti le sel sport ki ti fer. Ler mon ti lekol, mon ti sey fer atletik, me selman mon pa ti fer okenn sikse ladan as such. So mon ti tay tay pour lekol, selman volleyball i sa keksoz ki mon toultan kontan fer. Pour le moman mon pa pe fer, mon kapab dir mon retire. Mon ti seye pandan letan COVID, me selman apre ek sa gran poz ki'n arive, groser in monte, then mon dir petet mon ava ede ek lezot dimoun, me selman mwan menm, mon pa tro krwar mon pou tournen. Pour mwan konman en atlet, i reprezant en gran keksoz, akoz parey zot in tande, depi ler mon lekol, mon pe zwe volleyball. Mon pa'n zanmen make it to national team pour mon ganny en meday pour dir sa i mon achievement. Me selman personnelman, mon akonpli en ta keksoz. Me pour sa, pour mon ganny rekonnet konman en atlet ki'n devoue lo zil, it means a lot. E mon ti a kontan ki kontinyen pour lezot sportsmen. Vigonia, ki li osi in aret pratik sport, i dir ki sa ki i fer, se donn sipor son bann zanfan. Be mon reste lakaz. Mon pa fer nanryen, mon la lakaz pour le moman. Mon zis donn sipor mon bann piti prezan. OK. E sa bann letan ki ou ti fer atletik, ki mannyer ti ete sport sa bann letan? Alor, tan ti gou, ti enteresan. Ler i nonm ou pour mont marye, ou kontan, akoz ou pa ti ganny sa privilez pour ou monte. Pa parey la, konmela. Konmela bann la i mont marye, pa pe pran sport pour nanryen. E nou, nou ti pran sport pour en gran keksoz. Nou pe delivre nou lekor pour nou tonm premye, pour nou ale, pour mon bat Praslin, pour mon al marye, wa. Nou vwar foutbol aprezan dan match Premier League ki'n zwe ozordi. Saint Michel in bat Pointe Larue Bazar Brothers 1 gol lo 0, tandis ki dan bann match beach soccer zwe touzour ozordi, in annan viktwar 6-5 pour klib Stormy Taka lo Beach Boys e Sunrise in ranport son match 8-3 kont Vision. Byen vwala, se la ki nou ariv lafen nou bann nouvel sports pour ozordi. Mersi pour swiv e mon swet ou en tre bon long weekend.